Perch yani tatlı su levreği nedir? Nerede yaşar? Perch, göl ve nehirlerde yaşayan bir tatlı su balığıdır. Genelde sürü halinde gezer, solucan, sahte yem ve küçük balıklarla beslenir. Otluk ve taşlık bölgeleri sever. Gündüz daha aktiftir. Eti lezzetlidir ve agresif bir balık olduğu için avı gerçekten kolaydır. Yeni başlayanlar için ideal balıklardan biridir. Daha fazlası için abone olmayı unutma.